Aloha love and welcome back to Island and Iron. While we are in the midst of celebrating the 4th of July, I want to take a moment to talk not just about what we are celebrating, but why we celebrate, what it cost us and what it means for our future. And as a U.S. Marine and a proud Samoan, freedom is personal. Patalo fatu ili pa ia malmalo tatu atunu. Po fe lavan mea o e ala mai ai, po fe fo ili mea lo e mai mo e seba noa, ia pe muli fo i stai muli te bo e soa no fo e mata te mai moina i fo le nei video. Patalo fatu fo i le pa ia malmalo le tunu. O le au le ta pau tau tau langi mau tu ia fo i pe ona masani ai. Ai tau no whape atu, ia te autou pele malu pe ona iai Samoa, mai lona amtanga i o whaapapau. O te whaatalofa atu foi i le awhaingawenga le tua. I la tau foi umwhai ona mo seava noa foi talta no mai ai, ma wawa aia foi le nei pokalam. Tatu whetu whaai ai foi. Ia le ngata foi le ia lau tele le malu le autala bou o nia. To tele feo nisi lato o loo whaavanoa pero lato taimi fia mata foi whaanulongo mai pa whetu whae mai foi ma whaaso mai o lato fina ngalo e winga foi i mta upu e o te tuina atu tātou te tartano ai a o lei alualu pea i luma se te whaamtalanga pea atu ia i lato lava i Amerika ma territory Amerika Territory Amerika Samoa le po fea lava le skeke o Amerika lo e alalai Happy 4th of July. Ia manuia lo to le aso tuto tasi. Ia po le aso whailonga ina fo ina na tuto tasi ai ia Amerika mai puleanga wha Europa i lalo lo waingal malo tele o le o engelangi po taupulenga Pertania. O te whape atu, o se aso tā ua tele nei, nei Amerika. Ma ona territories, ma stete uma. Awa, o nei a toa ile lua se lau, fasfulu iwa tausanga, talu ona tuto tasi, mai Amerika i puleanga mai puleanga a Europa. Ia po le ma lo au tasi fo ia Pertania. O te ele umise tatu por kalamanea wa te iloa te otele i tātou o lo iai ni fuanga fo i mo le neia su whapitoa. Sa mawhau fo i po a fo i ni mātou me whai. Ia masalo e a mai an mātou i tātou tartanoanga lea. Ia na mātou o le manisi fio le whanau i le range fanga fo. E a vea mātou a upena fo i po whanga e patai tai ai ma whanga i fo i ma ta whawai. Ai, o te fia tartano atu, se i tātou whaatustu saina le amatanga mei o le nei mālo, leo ata o nei o le United States of America. I lona amatanga se i o mai le taimi lo o iai nei. A wā a whai lua se lau fasfulu wiwa tau sanga le matu o le nei mālo. No knowing, lea lava e tala vou ale nei mālo i lei tai ona o se tū langa matua pei o se soifuanga stangata po i lea. O lono winga, o lea lava e la mea kau. United States of America is still in its prime. O lea lava la kiki a pe tala vou lava le ia le
ia le mālo nei o Amerika. Ai, nā mai whamanatunga fo i lele tu sai fo i matulanga nā lai o na tūlai ma le nei mālo pe atato fua i ai ina ua. Mai ana ona tau nuu mai tangata papae ma lato tiskavainga le akungu o Amerika ma le both le tui mātu ma le tui saute ma tele o isi motu le tui i sae o continental nei. Ese foi lona talaanga fo i lona amtanga. Ole atu nuu nei. Sa amata mai eni tangata na pena tulia esea mai tu tonu o Europa po perta a mese lava ia England. O tangata a loongi pango ka whape ama i e whaasala i fo lele exile mai whapo mai tu tonu Europa. Ma mai nei e tu ai ta. A lesi vanga telefo in sa lato sa malanga mai lewa i taimi. O le fia maua se sa alo tonga i lungo le tūlanga lea o meo tau tapua inga le lato whātua tuanga o la tola tō e tapua i ei lea tua. O al tala malam i le taimi na ua mata ona whesesea i e kāresia ia vai taimi na vai ese mai i le mālo o Engelani la tō lava e kāresia i lalo le pūlengo le tupu Engelani. Bo mai le katoliko. Ia, on ava vai me lola ia, ona fai foi le tu la fono, ngā le kasi lava le kāresia e sā ona ngā loku sesi lo, ai ngā le kāresia lava Engelani. Peita iani, e tō telefonisio i la tō sa vava i atu. E ese le mea ia e fai tau ai la tō i le tusi pa ia. Ese le e halu ele ta inga foi. A le tupu i a matangata o ta o le malo e Engelani. O le ala le mea utupu. Ua mata na fai ale la tau whaala tonga, fai ala tau ta po inga le mea o tali tonu i la tau, ma la tau whatua tua i ai. Ono le la tau foi interpreting inga po le la tau malama i le fai tauina o le tusi pa ia. Ona whaapea ila ia ona la tau ai mai tau lia foi o le tu la fono e whaasaina. La le mea ua fai e le malo. So sei si lava e maua o ese sana tapua inga pai le whaasalanga. O isi taimi u whao i e le oti. Ua sei tu lau lava o susungu i le afi. Iaro le ngā iau whaasalanga lava o pei ona tā ua i la tō foi si tu lau o le babae e so le ao patu la whape whaamata uma ia to tele o tangata. Ina ia o ia le fefe ia la tō ma whapea ona la tō o ese mai i nei tau pulpulenga whape nei. Ai, sai le mawhai ona tu ua i tangata nei ma la tō tau tō nunga whaatua tuanga o la tō anga iei la tō. Sa ona whaia la tu whaala potonga, ma mata ona sola ese mai tu tonu o Engelani. Ma oanga i Netherlands, i Amsterdam i Netherlands. Oina, na tele na whaaputu ai nisio i lato, e o mai tonu Engelani. Ma le fuanga lala ua iai, una ua whalongo lato i mea ka o le New World, a ia po le lalo langi fau. Lea ua whaalongo iai o Amerika, le wata ua nei o Amerika. Ina ia whaapeo na lato fia o mai, iara i nei Amerika. Ina ia whai ele lato saoto. Olo le una ua mata na mao popo atu mato o tele lato, ona lato whaatau ina ila ia pe chara le vaaka o le Mayflower, o le vaala nasa sa whaapeo ona fai malanga mai la tau i lungo le basa la ke langi se i tau nuu mai Amerika. O isi foi o la tau sa o mai ia vai taimi. O la tau ia pe o pango ka ni te ngata
peninga na po ngi political prisoners po ni lalawa ni mena ale to telefon o ngi pangka ka na whaasalaina i whalipui ona o ni a mio sili ona le fetau ia pe ia le whasio tangata se tulou pe ia le ngoi o le lea lava ale ko inga sala sa whai whaasalai o te tō telefona o lātou sa au mai anga ingai o mai o lea anga ingai Amerika pestu langa fo le whaasala pe atou tau manatu i tangata o le atunu o sio tatu atunu i Samoa i baitau pule anga se amani ma ia po Europa ato fo ia Pertania i naita aia sa whate ai sen mai Samoa ai be isi atu motu e tu ua fua e tu ua ila atou a pe ni motu tu fua le e whapena fo ila li tu langa le sa ia nei i le amatanga mainga o tangata me na o mai tangata papa i le tu nei lono wing e o mai fa lua lava lea o ka ngakanga sala ma tangata fa tua i le atua ina o mai lato i nei o amaka nga kupu i lunga le malo ai o lona lave wa apa mai foi le au kele o le malo o Engeland ma claim foi po wa fai foi le lato pule anga o so se mea lava iai tangata nei o le lau ele na patino foi a Engeland peita iane walu nei whainga whape nei na i ulava ina ua vai o mea ka ua 13 colonies po kolone sfulma tobu no inga o kolone colonies ia e ka penka mai skeke fo ia po ni ua vai ia la tou o e no mai leo o nonofo malala i nei i le tu sae o le East Coast o le lau ele nei o le United States fai whapea loa ia i la tau fo i ma tangata fo na vai taimi mta lea sa taita ia colonies ia sful po kolone ia sful mato pare whekau i le mea lea wanga le alu i lunga si ingo o la fonga o uma mea o mea le lei uma la tau te maua fe mea bia e alu uma ngai oi per kangia po Engelangi ia ole amatanga na o fatu ese ma amata loa foi ona fau latou ole a faia foi se tūlanga ina ia tuto tasia i lava ia kolone ne sfuma tolu e au noa ma se pule mai o le malo o Engelang ia latou ia poso si lava atunu i Europa ole mea lana na alua i ua iloa na alua i ole kaua le ka ua i nei i talafasopito o Amerika the Revolutionary War no inga o se taua mo le swinga o le malo o le swinga o se puleanga o le swinga o le ina ia whaamaliaina fina ngalo i latou i le mea na lai ona o ese mai tonu Europa le mamao le mea na o ese mai ai ina ia whaapea ona latou whaia le mea i lunga o le latou filifilinga sa o loto aia le fo apa mai limo o le ki Apollo i Europa ma o fa pea ona to e fo i lava le mesa fai o iai latou tatou tele o tele la i tu langa fo i o tar faso pito ai o le taua sa fai ma i uaina manu malo ai ia kolone ne sfuma tolu o Amerika i le taua lea ma o whapea i loa o na whaia la vai latou ia le latou ma lo tutu o tasi e whai asi umi o le taimi e le imalia i ai e fia pe se fulu lima tausanga e le italia lava Engelang e whai ama i taimi e oso whai mai ai oso whai mai ai ai ana o le loto tō tangata nei sa o mai le lato whaatele o i lato le whaatua tua i le atua
lea o sa o loto le latou tapuaʻiga me sa finagalo i latou ina ia faapea ona latou maua le avanoa e tapuaʻi i le atua i le auala lava kalikogo ai lakou ae loo le pule mai o le kupu ma le mālō i le auala ma faasigo mai le auala e tapuaʻi ai latou i le atua o le iuga o lea taua ia ua tou faalogologo faafofoga foʻi i le koʻiga lea o George Washington, known as the father of the nation po o le tamā o le mālō kelegi o Amerika o se taʻitaʻi au sili foʻi i le taimi o le taua lea na o ia foʻi lea na ua maeʻa ma tutou tasi le mālō o Amerika lona amataga i le tausaga e afe fituselau fitulumaleona i le asofā iulai o lea sa fai ai loa ma celebrate ai loa faamanatu ai loa le latou tutou tasi ina ua maeʻa la le tulaga lea le tutou tasi e tele tausaga mulimuli foa na makaiga kusikusi lea le constitution o le tusi faavae o tulafono o le mālōni Amerika ae a le tele o mea o loo kusikusi ai articles uma nei o le tulafono faavae lea o le mālō Amerika e faasino tonu uma lava i le tulaga o le filiga saʻoloto a le tagata lava ia e fai pele ai ua uma laga kusiku lafogi ona tuu ai foi la ia ma mea o ke kauga iā lakou o tulafono faʻaopopo po o ni tulafono taiala faʻaopopo e kau amendments ia sei tili tu atu faapena o tele tatou le faasamoaiga o le upu lea ala kaikaga tau faamamaga foi lelea o le mea la o le First Amendment po le amendment mua po le tulafogo o momeo ai iā tatau o tagata mua lava o amendment the very first amendment has to do with the freedom of expression or the freedom of speech lona uiga ae loo tusia ai foʻi ia aua neʻi tusia e le mālō se tulafono e faasāina ai ia se sikisegi o le mālō nei mai i le faalia o lona finagalo po o le lona loto i ni upu matu e faailoa atu ai le mea e lē fiafia ai po se mea fiafia ai po o lea lava se tulaga i ai ma e saga kusia se tulafogo faapena e tuaʻisā lava ona tusia le tulafogo faapena ona sosoo foi la ia i le amendment lava lea muamua sa foʻi ona tusia ele aufai tulafono se kulafogo e faasāina ai faasā ona tusia se tulafono e faatulafonoina ai tagata o le mālō lenei i se auala latou te tapuaʻi ai i le atua o lona uiga makuasā pu le alekagaka ia po le ale auala e fitapuaʻi i le atua e matuaʻi o faasāina le First Amendment le First Amendment o mea lea aisea auā o le mea lava le nao mai ai latou mai o le fia maua o le saʻolotoga lakou ke fetufaʻi ai i finagalo ma manatu ae maise lava tulaga o tapuaʻiga i le atua silisili o le First Amendment ona le sauli le amendment logolua ga le lua amendment laʻutauina atu ai le tāua tele o meia e lua o le amendment logolua
E whai mai, e ta tau i si keke nei. Por whaarapo tonga fo e tangata i tono te. O na lātou atina ina mawhausia se mea kau se militia. O le ale winga o le mea o le militia. O militia o pei o se vai ngā au o tangata e tau an wha au penga ina. E so soani e pui pui lea. E toa saunga le mu o le la kou lava skeke. Pea i tu la mea ngai ka o le militia. Lono winga. Te tau o na iaile tu langa o sina vaenga o i lātou ia o mia pea mi a upenga tu langa fa pena ina ia pui pui ai le saunga le mu o lātou community ia po o whalapo tonga fo ia po stete fo lo lātou no foi ai ko sau ai la ia i lalo male fa upunga le every citizen has the right to bear arms. E le kusia fo e le malo se kula fongo e ese mai pe infringed e ave ese mai ai le aiata tau o tangata na te umia ai se a upenga e pui pui ai o ia molona ai. O le tura fono na lea pe atou sila e o mera vai taimi nei o lea lava kele o kaimi e whekau wa ia lunga i le sengake, le fale maolunga, ma le House of Representatives, ma le Senate, i tula fono nei, o wale toa tele o Amerika, o tangata Amerika, mana le kai inga fo i le lato wai atatau lea ia umia i lato i ele ia tau lako ke umia ia lato au penga po la au malosi ia po ni fana fo i se tulou lava pe ala tau sila mai la o le mea lenga o lea koe kiki e ai se fale ngei Amerika ele ainga ele iaini ni fanga i tono fata ia tono to te fa fongo mai ia faile maliu atu lea ono tulanga yo la au malos ia lenga ne ia kele o kaimi pule ale media ia po ale me ali poki o la tau e faku esembele ole ya tau lea ole o ningo o ni la au malos kele nga report la tau me o tangata ia e fa nga fanga ke iau si va tu lo foi fa nga fu ia i tu langa le fitau ia ai le telefone me whaongai tangata Amerika i ngei me ia le whanga. E sefe mai, e whaalalo e fwoi seisi wana whaonga seina le au pianga. Ai sefe le te o tele ola. So i fua fwoi o tangata. O o loo iai whaalapo tonga e maisi tono e kare sia maa onga fwoi. O loo o le pe ia uno tau sila fo ima mai mo ia i tala atu o le atu no nei e tu langa fa pena ai ia te au ia o te yo e fai o fanga ai se au pau ale me ia ta tia pe o fanga i tono fale loka fale le tu langa fa pena ia lo nei po tai au mo te o foi malau fanau ma to te ile range mo ke o e foi da isi ma fanga la ki foi ma fa kai fanga wai tu ke wa ele ai ai ya lo na tu langa foi le o le saunga le mu male tu langa le o le fa fe tangat ono o le fata mala fo isi taimi ile awala la tau te le te uina ai ma loka fale leia la tu au pena. Ina ia aua nei pa ia ni lima ai maisi o whanau. Ia polisi fo i
o mai ke ia o wheka o langa soro aku ma watu o o tuina tu la amen menge ilua ina ia tātou marama i le wingo le asol nei o le saolotonga lava ngā laiona amaka le atunu nei. Lona lua o le malo sianga e a fua mai lunga o le mawhaia oe o whaupenga ino oe i le puipuio o lou ainga. Lolo toi fale. Pasolo solo toi lau community po lau le no foanga lo o iai o neighbors. Ia se fa solo tu fa pena. Wa pesi ai o le nei vai taimi wa sa ko fangale upu militia fo le ala fa nga isi tai. O America wa yele beka o national guard o no knowing. O tangata fo i o le mai tono le army o le air force le wala to fawina le national guard. So se taimi lava la ka o lai me ka o national guard lo winga la te e tangata reserve fo le ai so se taimi lava ka o lai i se tu langa pi o le mele sa talu to nei ai i le sa tu pu LA lo fa tu ese sa ya LA le na ka ai fo i le national guard no no winga o tangata o lo ye kongo national guard ma po le vaenga le ami ma le force ma po le alava o la to umana po ala mela fai e call national guard u yelo ko nginga ma report o lo unit il meta tau na fai ile tu natulang o te fa pe atu ai se o mai le nei vai taimi lea o to ia tato wa ai mo tu sila ia i le mea wa lai ona tuto o tasi fa pe Amerika pe a o mai tulanga o vai ngā au tu i vai ngā au i le kelo le kupe fa alu ai le vai ngā au na o mata talu tuai nei anan po i le fa tu susanga o le pakeki Amerika le alu i a lato i le milikeri. Whaakusa i isi atu nua. Tu whatasia sainga, Lucia, Inkia, ia pangi, perekaangia, o pese fulu mon kupu a kumu. Tu whatasi. E le kai e mawalunga ia le lako pakeki. Tu whatasi mo lako pakeki. E le kai ngo lunga me ia le pakeki a Amerika. Pei al mela no vai ai ua Barcelona wasu kasi milionga ia le tautsanga nei le pakeki Amerika le iai mo le milikeri. Ai o atunu o meu ke ka ua kung pei lalo e le bali ongo se lau ngari fix se lau bilionga. Ntato lo ele ina. O le la au pekere ale o kamu whainga Amerika ia whaile e whea ele ngei la au kile e ka ua the big stick e o Eisenhower o le sawa mai le ia le whai o me whapea sau malau kuma ila au pi pola ngai fi au la kuma la au kile le foi le o fa ngai nga tanga tai ni vai tai ile tu lai mai Trump na ku ia Trump o no fa ngai tori ai Iran le sa pa si ele a komika fa mai lo Trump okay time to talk peace ia de wa ta te le lo pin ta tal no ai fa si male ai o te tuina tu ai vula ia fa pe o le aso pol nei e mafau mai a tangata o Amerika o lato territories a ngai ia i lato o ua tuina atu lato soifua le ola e ona o le puipuia o le saolotonga i le ngata i nei a Amerika lava ia mo ona territories a le larolangi saoloto ato lato te wawa ai le fua
Mele na ia mātou ia lau veterans a po la tau sa o fo to ninga I whapea foi. Matua I oso di low lava le tō tā mai ma le ika a vai akua wa susumu mai sisi le fua. Langa la tau tele o malama lama I le lea lo iei le toto masaa lea o lo o angia ma le masifasi ia lea. Sa o tā ua fo I se taimi mo mua whapea. O le ele kaimi e tutu ai vai a kunga I lunga le po o foi kongo o se peisa le malo. Tenu ponga le malo. Vea ko pe lai le fua. Le fua ale portanga vai ale atunu. Ai le se makangi. Ia ona whaapea le se tala sis. Ia wait, they're here. Ia. Ngā tangata le malo lato te malam lama mea. No inga e whaapea. Da uangia ngeo o lea fo ua with every last breath po o le mana wa muri lava. So se fita ua tuinatu lono soifua o no le sautonga o le nei atu no mangi atua. Lea lo o mana waina I lunga I le fua lea o wha lea I foi whapea. Longo winga ale se mkangi. Ai lea o le mea na I tari tonu ia li toa tele o mātou. Nona tātou whapea la ia. Te tau lava o na tātou mana tua I lātou. Ua fia 9 miliona o I lātou ua they fall. But should never be forgotten. Le tau an whaangaloina. Ile e te au ia malo tai peo nisi o tātou uma oe fo I sa malanga mai lea sa ola mai sa momo mai nei. Ma momo I fo I le anganga. Ai le ese whainga kāki le fo I kiau ia. Te lo tāpe nau. Whapea fo I na iuso ia sa o tala noa to ai fo I tala anga fi o la ua o langa toa manu po toa sa moa ia sa tātou tala noa I na ia so ia te. Tau te o mai ai o wa iei le anganga lea. O tātou iai tonu I le kakau anga po I mai se pawale mea o le lau tau tua. O lau tau tua ma le wha maluina. O le mea wa e tali tonu I lava oe ina ia whaapea o na maua lea. Ni ola leima le tofi le mu e le ngata ia te o ai whaasitisilia ai o isi o lato o tangata o lato fia maua le tūlanga o sauto. O te whapea na o whai atu e le se umi o le tātou taunoanga nei. I just want to say have a great and happy 4th of July. Please, if you may, say a prayer for our men and women in uniform. Te lo tō sanga ina ia. Lea ua pei fo ila o le taimi nei. Lea koe kiki mako koe whalpapa kiuna matua. Ea o mawhau le tele fo I o taimi au ia so whape nei. Ia po whea le o ngalo lang. Ia au lau ngofo fo I se foxhole. Po whea fo se baungo. O nofo I fo ai. Le tuina aso whape nei. O aso malo lo nei whaatasia I a inga. Ia au lao lo whai o lato tiute o wala awina ai me tau toa I lato mori puinga o le tato sautonga. O no whape atu la ia I lato umalawa ina I o uso tu whawhine. My brothers and sisters in arms, enjoy and have a safe and happy 4th of July. So this July 4th, enjoy the fireworks, but also take a moment to reflect. Who paid the price for your freedom?
And what will you do to carry that legacy forward? O le a lava le tūlanga o le a o iai lo celebrating o nei aso mai whamanatu. Ai, ia vea sina minute po sina taimi o lou le nei aso. E te fesili fo ia o la tō. O ai ua lai o na mwhai o no whaia nei mea ma do ahainga mo fia ai mo wali sa tonga. A lea fo ise mea mwhai o na e whaia i na wha a wau wai pēr e nei te laanga nei tupu anga. Ole pui ole pui puingo o sa tonga no tatu whiola ai nei. This is Island and Iron by Tai Lava. Happy Independence Day, and I'll see you next time. Ia manuia lava le aso, ma ia maue o tou se aso wha, ma manuia o le whailonga ina, o le luasila whasuripa, tau sanga o le tuto o tasi, o le maa lo tele i United States of America. So i fo ia ma ia manuia. Hello, road, more time! Hello, road.